لا إله إلا الله. الحمد لله القائل: ولتستبين سبيل المجرمين. ثم الصلاة والسلام على رسوله القائل: لا يزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق، لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. إخوة الإيمان، فإن ما يجري في غامبيا حاليا لا يشق له الغبار ولا يتناطح فيه الكبشان. ألا إننا مسلمون هنا ويدعون بأنهم مسلمون، ولكنهم على شفا جرف هار لولا أن يهديهم الله. قد قاموا وأقاموا حربا ضروسا على كل من ينطق بهذه الكلمة، أن جماعة الأحمدية كفار قديما وحديثا. فنسأل الله السلامة والعافية. Ka Ala tentu, Mansabaa, Mansa kallankewo, Mansoo muŋ jarita ka tentu. Mansoo muŋ daa leta a la Qur'aanoo kono, a ko ali moolu kuruŋ la siloo koyindi. Wo koolaa ka sali Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, Annabiyomoo muŋ ye ɲiŋ fo, ko moolu te i foɲo la n na ɲiŋ mantoo kono ka tara looriŋ tooɲaa kaŋ, aduŋ ka tooɲaa faasaa, a te i toora la, niŋ moolu ye i jamfaa, waranto moolu ye i waaliɲooyaa, wolu be tu la wo tooɲaa faasaa la fo janniŋ Ala la buutufeŋo be sii la, aduŋ i be faa la wo le fanaŋ kaŋ. Alamaa ye m bee bula wo moolu kono. Baadiŋ musilimoolu, muŋ be keriŋ Gambiya, a maŋ nukuŋ moo kiliŋ ma. Tuma la miŋ na moolu le be wuliriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka i jiibee niŋ musilimeyaa ɲaalu la, aduŋ ŋa a je ko m baadiŋ musilimoolu le ti, ka loo ka kaafiroolu faasaa muŋ Muhammadiyaalu ti, ko moo kana loo ɲiŋ bankoo kaŋ, ko wolu la kaafiriyaa taa ka a dantee, aduŋ a be koyiriŋ ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti kabiriŋ nuŋ, ka naa bula bii la, ka taa bula saama la sinindiŋ fanaŋ daa bi jee. Wo saabu kamma la, m maŋ a miira moo si tara sotoriŋ, muŋ be moolu balandi noo la wo foo la, waranto ka a safee. Bayiri niŋ a ye a tara ko, ite ye a je ko Ala ye feŋ ne dii ite la, moo te wo buusi noo la i bulu. Aduŋ ite be laariŋ Ahmadiyaalu la ɲaamiŋ ko i maŋ ke kaafiroo ti, moo te i bondi noo la wo kaŋ. M be a fo la i ye ko ite fanaŋ, Ala maŋ neŋ kala dii i la muŋ si a tinna i ye moolu bali puru i kana tooɲaa fo. Ala maŋ wo dii ite fanaŋ na. Moolu be tenteŋ na le ka tooɲaa fo, muŋ be dendiŋ ɲiŋ kafoo ɲiŋ na kuwo la. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somanti a bee. Baadiŋ musilimoolu, kafoo loŋ muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Alqadiyaniya. Bari moolu ye a loŋ muŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, wo loŋ Ahmadiyaalu ti. Too loŋ muŋ ye a loŋ ko moolu ye a loŋ a la. Diinoo loŋ muŋ ye a loŋ ko i ye a tunkaŋ. Diina kutoo, i ye a tunkaŋ Isa la beloo koolaa sanji 19, waranto muŋ be siyaloo ti karnu 19. Sanji 100, i ye wo laa ɲoŋ ko fo 19, Isa la beloo koolaa, i ye a tunkaŋ Indiya bankoo kaŋ. Moo naata a diinoo sika, i ka a fo muŋ ye Mirza Ghulam Ahmad, muŋ wuluuta Qadiyani, saatewo to muŋ ye a loŋ ko a be Indiya. Wo ye a tara Kiilaa la bayimbayiŋo ye sanji 100 wuli kiliŋ, sanji 265. Ate Mirza Ghulam Ahmad, a ye a kumaasee niŋ muŋ na, wo loŋ ka moolu kumandi ko ate mu kawandilaa le ti. Ko jamaa ka a kumaasee muŋ na, munnu ye a loŋ ko i ka paree moolu filindi la, i ka i faŋ mura niŋ kawandilaalu la faanoolu la. I ye a kumaasee niŋ wo la, wo koolaa i ka i la posinoolu fayi moolu kaŋ domaŋ domaŋ, wo koolaa i si naa i faŋ fo moolu ye, i konolantooloo niŋ bantalantooloo muumee la a bee mu muŋ ti. Ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, kabiriŋ a ye a kumaasee wo la domaŋ domaŋ, moolu ye a kumaasee ka laa a la, a ko i ye saayiŋ bayiri ŋa moolu soto le munnu laata n na, a sawunta a ko i ye nte loŋ Mahdi ti muŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye a naati le hadiisoolu kono muŋ sahiyaata, ko a bi naa, a too niŋ n too si muluŋ, a faa too niŋ n faa too ye muluŋ. Wo Mahdi ɲiŋ bi naa, a be bo la nte Kiilaa la siloo le bala sallallahu alaihi wasallam, a be wo la Quraysh kaabiiloo le kono, a ko ate loŋ wo fanaŋ ti. A ɲinata ko Indiya maŋ kaabiila soto muŋ ye a loŋ ko i ye a toolaa Quraysh la, soko Banu Hashim saatewo moolu si tara jee waranto a kaabiiloo moolu, bayiri wolu ye a fo la hakiloo ko kuyaa. Alamaa Ala ye n somanti a bee. A tententa a niŋ a la moolu, a ko i ye saayiŋ botoo to m maŋ ke Mahdi ti. Bari nte le faŋo mu Isa ti, moolu be muŋ batu kaŋ, ko a ɲanta ka jii jamaani labaŋo, ka seewoolu faa, ka coojoolu boyi, wo koolaa ka musilimeyaa diinoo tooɲaamaa sabatindi, fo janniŋ alkiyaama looluŋ be sii la. A maŋ naa daŋ wo to, ali hakili kuyaa tententa. A ko i ye bari ntelu faŋo mu Mariyama ti muŋ ye Isa wuluu, alayhi salatu wassalam. Wo koolaa a maŋ naa tenteŋ ka daŋ wo to, a ye a tandi i la ko, nte mu Ala faŋo la musoo ti, Mansa Baa Mansa Kallenkewo, Ala ka jii naŋ sanbato worowuloo ye santo la, a ka n futuu duniyaa bankoo kaŋ jaŋ. Wo koolaa hani saayiŋ, i la ɲiŋ keebaa tententa ka a tandi ka a fo a la moolu ye, hani saayiŋ n maŋ daŋ wo la de. Ntelu faŋo mu annabiyoŋo ti muŋ mu Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye Muhammadi niyo le ke n kono. A ye a balajaatoo ke n kono puru moolu kana soŋ ko Muhammad le annabiyoŋ labaŋo ti. Nte Mirza Ghulam Ahmad, nte le mu moo ti muŋ ye a loŋ ko n be ke la annabiyoŋ labaŋo ti ɲiŋ mantoo to. Bari hani a maŋ daŋ wo la, a ko i ye ko annabiyoŋ labaŋyaa faŋo te soto la. Jamani wo jamani siita, Ala be moo le findi la muŋ be ke la annabiyomoo ti. Bari ka annabiyoyaa bundaa soroŋ, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko Ala te wo ke la abadan. Ka Ala fanniyandi wo to, Mansa Baa Mansa Kallenkewo Alamaa subhanahu wa ta'ala ye n somantaa joo. Baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, a tententa ka a tandi ko Qur'aanoo mu musilimoolu bulu. A maŋ ke tooɲaa ti. Nte niŋ ite bee be laariŋ Qur'aanoo muŋ na, a ko wo Qur'aanoo maŋ sahiyaa, bayiri wo Qur'aanoo maŋ feŋ faasaa, ate be muŋ to. Wo saabu kamma la a naata kitaaboo safeyaa fayi i ye. A ye a toolaa ko wo loŋ Qur'aanoo ti, a ye a toolaa ka a fo Al-Kitabul Mubin. Ali taa ali la ɲiŋ bankoo Ahmadiyaalu ɲininkaa. Ali taa i la lopitaanoolu to, aniŋ i la karammoolu to, i la keebaalu muŋ bi jee, ali i ɲininkaa wo kitaaboo le i ye a dii ali la, ali ye a karaŋ. A be safeeriŋ Angalee kaŋo na, a be safeeriŋ Tubaabu kaŋo na, a be safeeriŋ Urdu kaŋo na, a be safeeriŋ hani Indian kaŋo na. Ali taa ali ye a karaŋ. Janniŋ musilimoolu dammoolu be ɲoo saba la, fo Ahmadiyaalu mu kaafiroolu ti baŋ, waranto i maŋ ke kaafiroolu ti. Ntelu be suulariŋ Ahmadiyaalu faŋo jaatoo ye diyaamu, i te wolu la diyaamoo moyi la. Bayiri i ye a je ko moolu le be looriŋ munnu ye a loŋ ko i be n faasaa kaŋ somandaa tilibulaa, aduŋ wolu mu itelu ɲoolu le ti. Wo le ye a saabu karamoo maa ye ɲiŋ fo, Cheikh Umar Faba Jite. A ko niŋ naafikoo a ye kaafiroo faasaa, wo kana moolu kaabakuyaa. Bayiri kabiriŋ jamani jaŋ, naafikoolu mu kaafiroolu la soojaroolu le ti. Kana moo kaabakuyaa abadan. Niŋ ɲiŋ bankoo naafikoolu wulita, munnu ye a loŋ ko i ye PhD soto naafikiyaa to, ka kaafiroolu faasaa muŋ mu Ahmadiyaalu ti, wo kana musilimi kiliŋ kaabakuyaa. Kabiriŋ jamani jaŋ, kabiriŋ Firawuna jamanoo, bari kabiriŋ Nuhu jamanoo alayhi salatu wassalam, naafikoolu tarta, i buka ke moolu la soojaroolu ti musilimoolu kono, niŋ a maŋ ke kaafiroolu la soojaroolu ti. Saabu kamma la, niŋ ɲiŋ bankoo moolu wulita, munnu ye a loŋ ko i la diinoo, i maŋ a loŋ, i maŋ a karaŋ, i maŋ a ɲininkaa, i muŋ tara i la alifaalu bulu, i maŋ tara laariŋ wo la, i ka Ahmadiyaalu faasaa ntelu musilimoolu kaŋ, wo kana n kaabakuyaa abadan. Ntelu ŋa tenteŋ ka Ahmadiyaalu la kaafiriyaa koyindi ɲiŋ bankoo kaŋ, fo janniŋ moo labaŋ muŋ be wuluu la musilime soobeyolu kono, wo fanaŋ te dee la a be Ahmadiyaalu la kaafiriyaa koyindi la le. Fo janniŋ i be koyi la ko itelu mu kaafiroolu le ti, ɲoo saba muŋ be n niŋ i teema, a ye baŋ, i ye musilimeyaa too bondi i too kono, i ye a fo Muhammadiyaa jamaatu le ti, a banta. Niŋ kirisiteenoolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ali nene maŋ maakaŋ moyi niŋ musilimoolu teema. Bayiri i nene buka musilimeyaa too taa ka a lafaa kirisiteeniyaa kaŋ. Ntelu fanaŋ nene buka kirisiteeniyaa too taa ka a lafaa musilimeyaa kaŋ. N maŋ Ahmadiyaalu la too taa ka a lafaa musilimeyaa kaŋ. Muŋ ne be i bula la i be n na musilimeyaa too taa la ka a lafaa i too kaŋ? Muŋ ne be i bula la? Ali ŋa ɲiŋ ɲininkaa wo la. Niŋ a ye a tara Ahmadiyaalu mu musilimoolu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ali i ɲininkaa, mansa kundaa baŋ, aniŋ minister baŋ, aniŋ police kundaa, munnu bee be i faasaa kaŋ, ali a fo i ye ko, i ye taa Ahmadiyaa kiliŋ taa, i ye taa ziyaara ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i futata a ma saliwaatoo siita, a fo a ye ko, tambi ŋa sali, walla i ye n bula ŋa i salindi. Ahmadiyaa te soŋ na, ite mu maa la luntaŋo ti, musilimoo le ite ye a salindi. Muŋ ne ye a saabu niŋ a be sondiŋ ko ali bee mu musilimoolu ti, a te soŋ na ka sali i kooma? Ali ŋa ɲiŋ ɲininkaa wo la. Ali a fo ali la ɲiŋ bankoo tubaabu karandiŋolu ye, munnu be laariŋ ko tubaabu karaŋo laakira Ala be itelu joo la wo la. Ali a fo i ye ko, Ahmadiyaalu te soŋ na ka sali i kooma, hani State House jaamewo muŋ bi jee, moo wo moo mu imaamoo ti jee maŋ ke Ahmadiyaa ti, Ahmadiyaa te sali la i kooma. Ali a fo i ye invite jee. Siyaalu ye beŋ jee, Ahmadiyaalu ye beŋ jee, musilimoolu ye beŋ jee, i se n bee je ŋa sali ɲoŋ kooma, i te Ahmadiyaalu je la i sali moolu kooma. I ye a loŋ ne i ka n jiibee ɲaamiŋ. Moo wo moo niŋ i maŋ ke Ahmadiyaa ti, Ahmadiyaa ka i jiibee le ko ite mu jeenoo le diŋo ti. I la keebaa ye a fo a la kitaaboo kono, muŋ mu Al-Wasiyya, a ye a tandi ko moo wo moo, i maŋ tara laariŋ ntelu la ɲiŋ diinoo la, wo maarii khanazir fil falat, wolu le fisiyaata i ti, bal innahum abna'ul awahira. A ko i maŋ daŋ wo to de, bari musoolu munnu ye a loŋ ko i la haajoo mu jeenoo le ti, wolu le diŋo mu wo moolu ti munnu maŋ tara laariŋ ɲiŋ Ahmadiyaa diinoo la. Moo wo moo maŋ tara laariŋ Ahmadiyaa diinoo la, a ko seewoolu munnu ye a loŋ ko i be kene kenseŋolu to, wolu le fisiyaata i ti. A maŋ daŋ wo to, a ko bal innahum kilab. Bari wulu kenseŋolu le ti. Bari wuloolu le fisiyaata i ti. A maŋ daŋ wo to, a ko, ولكنهم كلاب في النار يوم القيامة. Bari laakira, Ala be i ke la wuloolu le ti alikiyaama loolaa, i ye fayi jahannama. Moo maŋ tara laariŋ Ahmadiya diinoo. Saayiŋ ko ntelu musilimoolu, ntelu loŋ fitina maamandilaa ti. Ntelu le maŋ ɲaŋ na ka Ahmadiyaalu maa. Ɲiŋ kumoo bee be fo kaŋ. Ahmadiyaalu be laariŋ wolu le kaŋ, juubee wo le ɲaama. Mansakewo le ti baŋ, minisita le ti baŋ, alimaamoo le ti baŋ, businessmanoo le ti baŋ. Maadaama i maŋ tara laariŋ Ahmadiyaa diinoo la, seewoo le fisiyaata i ti, wuloo le fisiyaata i ti, i maŋ daŋ wo to, bari i maŋ ke halaali diŋo ne faŋo ti Ahmadiyaalu ɲaakoto. Bari a maŋ daŋ wo la, i maŋ ke musilimoo faŋo le ti, i ke kaafiri juubee le, ko ntelu ka itelu kaafiri juubee ɲaamiŋ. Saayiŋ ɲiŋ sonkoo be baŋ na waati jumaa le? Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somantaa ɲoo. Ahmadiyaalu, i maŋ tara laariŋ Qur'aanoo la muŋ be n bulu. Wo le ye a saabu ite diŋ kiliŋ je la moolu la Qur'aana tanka dulaalu to. I ko Ahmadiyaa la diŋo mu, a taata moolu la Qur'aana tanka dulaalu to, Qur'aana tankoo la. I te a je la, bayiri i maŋ tara laariŋ wo la. I maŋ tara laariŋ Qur'aanoo la, muŋ ye a loŋ ko a be n buloo kono. Wo saabu kamma la ka ɲiŋ moolu la kaafiriyaa koyindi. Wo ɲanta ka ke feŋ ne ti musilimoolu muumee la bee kaŋ cew. Waajiboo ti, sawaa i ka a safee noo le baŋ, waranto i ka a diyaamu noo le baŋ, waranto ite ka muŋ ne ke, bari feeroo ke i fanaŋ ye dabandi n daa to ɲiŋ musilimeyaa diinoo kono. I kana a miira ko Ala ye i daa kodi ɲinoolu kamma. Kana a miira ko Ala ye ite daa le doroŋ ka tara i haajoolu doroŋ nooma. I fanaŋ ye a kata janniŋ i be faa la, i ye i faŋ ɲininkaa i muŋ ne be a la ɲiŋ musilimeyaa diinoo. Sheikh Muqbil bun Hadi al-Wadi'i, kabiriŋ tiikoyoo falinta a booraa bala, a ye a booraa muta, a ye ɲininkaaroo ke, a ko a ye, ماذا قدمت للإسلام يا مقبل؟ Ite Muqbil, i ye muŋ ne ke musilimiyaa ye? I fanaŋ ye i faŋ ɲininkaa wo la. Nte ŋa n faŋ ɲininkaa wo la. Doo fanaŋ ye a faŋ ɲininkaa wo la. I siisoo konkoŋ baŋ, i la i la buŋ kono, i niŋ i la kullaaraŋo. I ye i miira tooɲaa, ite ye muŋ ne ke ɲiŋ musilimiyaa ye? Saama laakira, ite be i kuŋo wulindi la muŋ ne ye, ka a fo Ala n fanaŋ ŋa feŋ kata musilimiyaa ye le n na baluwo to? Motoo kono, i se moolu moyi i be Ahmadiyaalu faasaa la, i be deyiriŋ i ko nte taata sonko kuwo to. Motoo kono, i se moolu moyi i be Siyaalu faasaa la, i be deyiriŋ i ko nte taata ɲiŋ ɲoraddu kuwo to. I se moolu tara Facebook, WhatsApp, TikTok, aniŋ a tanoolu, i be Ahmadiyaalu faasaa la, i be musilimoolu neŋ na, i ko nte moolu la ɲiŋ ɲoraddu kuwo, nte taata jee. Bari niŋ i ye i baamaa neŋ, waranto i ye ali la family maa, i ye i daa duŋ jee, i niŋ wo moolu si kele, fo ali ye futa kiitiyo dinkiraa to. I baa, i faa, i la family, wolu le jarita i ye ka musilimeyaa diinoo faasaa. Ite meŋ ite kana la abadan. Moolu muŋ be kana la, wolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i faalu ye i landi jana, i ye i baalu landi jana, i ye i la kaabiiloolu landi jana, i ye bankoo landi jana, i ye musilimeyaa diinoo foloo ke ɲaato. Niŋ wo tiɲaata daa wo daa, itelu niyo le be tu la, bari i te soŋ na wo ye tiɲaa itelu ɲaa la. Bari moolu be baluuriŋ ne, musilimeyaa diinoo maŋ jari i ye feŋ na. Maadaama i ye domoroo ke, i konoo faata, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Ahmadiyaalu ye i suloo duŋ muŋ ne la? Naafuloo. Fuwaaroo maŋ tara a sawoo, Mandinkoolu meeta a fo la bari tooɲaa loŋ. Fuwaaroo maŋ tara a sawoo. Ahmadiyaalu naata ka naafuloolu dii n na moolu la. I taata Santo to, i ye naafuloo dii i la. I taata Ɲoomi, i ye naafuloo dii i la. I taata Badibu, i ye naafuloo dii i la. I be Fooɲi, i ye naafuloo dii i la. Saayiŋ i be duŋ kaŋ Kiye, i be naafuloo dii ke la. Moolu be duŋ na doroŋ. Maadaama i la maani boto soŋo wo le be i bulu. I ka solar paneloolu sii, i ka boholoolu le sii. Bari i si a loŋ sartoo le bi jee. Niŋ luŋ wo luŋ ite faata, i diŋolu maŋ laa Ahmadiyaa diinoo la, wo boholoo i be a sinna la, hani a payipo i te a tu la i la koridaa kono. Wo solar i be a bee le wutu la, hani a peruwo i te a tu la i la koridaa kono. I niŋ a ye taa i ye a dii moo la muŋ be laariŋ Ahmadiyaa diinoo la. Hani saayiŋ, i ko Gambia tubaabu karandiŋ feeliŋolu, i ko moolu ye i dee. N kana ɲiŋ moolu la kaafiriyaa koyindi, Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somantaa ɲoo. Ala Mansa baa mansa kallankewo daalata Qur'aanoo kono. A ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo loŋ annabiyomu labaŋo ti. Ahmadiyaalu la keebaa ko Ala maŋ tooɲaa fo, Mansa baa mansa kallankewo. Kiilaa maŋ ke annabiyomu labaŋ ti. Wo Qur'aana aayoo moolu ka a karaŋ ɲaameŋ fanaŋ a maŋ sahiyaa. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين, a ko abadan wo nteŋ. Bayiri ate le ye Araabu kaŋo moyi Ala ti. A ye Araabu kaŋo moyi kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. A ko khaatim loŋ, wo khaatim duŋ wo loŋ jankoo ti. Kiilaa mu annabiyomoolu le jankoo le ti. Bari a maŋ ke annabiyomoolu daa sorondaŋo ti. I ye a ɲininkaa. Saayiŋ annabiyomoo, annabiyomoo, a niŋ kaabakuwo le ka naa. Ite niŋ kaabakuu jumaa le naata? A lafita ka moolu dendi puru i kana a waaɲaari. A ko annabiyomoo doolu bi jee, Ala ko wolu naata, a buka kaabakuu dii i la. A la kaabakuu diibaliyaa wolu la, wo le faŋo mu kaabakuwo ti. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somantaa ɲoo. Baadiŋ musilimoolu, Mirza Ghulam Ahmad, hani a be Qadiyan bankoo muŋ kaŋ Hindiya, a ye wuliyaalu muŋ fo jee, a siyaata moolu ɲaa la. A niŋ nasaara kiristiyanoo ye ɲoo saba. Kabiriŋ a niŋ kiristiyanoo ye ɲoo saba, wo ye a boyindi daliiloolu la. Kabiriŋ wo ye a boyindi, a ko janniŋ tili 20, niŋ wo maŋ tuubi, wo faa la. Wo naata baluu sanji 25, a maŋ faa. Moolu ye a la wuli a la wo to. A ye musoo ɲiniŋ Indiya bankoo kaŋ. A ko wo faamaa ye a bali a dimmusoo la puru a kana dii a la. A ko wo musoo, Ala le ye wahiyoo jindi ate kaŋ, ka a yitandi a la i ɲanta ka wo ɲiniŋ ne, wo le ɲanta ka i la waliyoolu wuluu i ye, wo le ɲanta ka moolu wuluu i ye, minnu be keetaa la. Wo faamaa ka taa dii la a la. A naata ɲiŋ fo a la moolu bee ɲaa la Indiya bankoo kaŋ ko, niŋ wo faamaa maŋ wo dii a la tili 4, wo faamaa be faa la, wo musoo fanaŋ be faa la, aduŋ moo wo moo ye a daa ke kuwo to, i bee be faa la. Wo koolaa wolu naata baluu, ate ye moo wo moo too fo, wolu bee maŋ faa ate ɲaa la, ate le faata a ye wolu tu baluuriŋ. Ɲiŋ bee keta cew. Aniŋ moo ye ɲoo saba, musilime keebaa, Indiya bankoo kaŋ. Kabiriŋ i ye ɲoo saba, musilimeyaa niŋ Ahmadiyaa yaa diinoo la. Wo koolaa wo naata a boyindi, a ko i naa ŋa ɲoŋ danka, niŋ m be tooɲaa kaŋ Ala ye kiitiyo teyi. I ye ɲoŋ danka, kabiriŋ i ye ɲoŋ danka i pareeta, i bee ye koo dii i taata. Wo maarii naata siimaayaa, Ala ye konobayoo saasaa ɲoro ate kaŋ. A taata kamoo to le, fo a faata kamoo to. Ala ye wo le ke a la. Luŋ wo luŋ ate maŋ waati soto, a maŋ sekondi soto, Ala maŋ waatoo dii a la abadan. Tarfatul ayni bee, a ka i nii jii ɲaamiŋ, a ka suula kamoo la wo le ɲaama. Fo a niyo jiita, i taata a tara kamoo to a furewo. Ma'a dhalika, hani saayiŋ ko n kana a fo, kaafiroolu, Alamaa subhanahu wa ta'ala, a ye m bee somantaa. Baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, moo le mu muŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a tara faniyaa fo, a karamuu be looriŋ, i be a ke la principaloo ti. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Masihu Dajjal, Ala ɲanta ka a fintindi naŋ saayiŋ saayiŋ. A ye naa Ahmadiyaalu ye, i ye Masihu Dajjal taa classes la, faniyaa fo classes, puru janniŋ Masihu Dajjal la waatoo be sii la. Bayiri Ahmadiyaalu ka muŋ fo noo faniyaa to, Masihu Dajjal te a fo noo la niŋ a jiita naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari hani wo bee, i ko n kana Ahmadiyaalu la kaafiriyaa. Wo koolaa i si naa moolu moyi, minnu ye a loŋ ko Ala ye i hakkiloo sutiyandi, Ala ye i hakkiloo noto, ka a yitandi ko Ahmadiyaalu ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye karambuŋolu le loo, i ye lapitaanoolu le loo, ali ŋa ɲoŋ ɲininkaa, karambuŋ naani pet, Gambiya tonkoŋ naanoo bee karambuŋ naani i ye wolu loo. Amaana doroŋ, Amaana doroŋ. Wolu ye karambuŋ muŋ loo Gambi jaŋ, a siyaata karambuŋ 2000 ti. Karambuŋ muŋ be Amaana la maroo koto. Tadaamun doroŋ ye karambuŋ muŋ loo, a siyaata karambuŋ 100 ti. Mahad Tallinding karambuŋ jelu le be i la maroo koto? I ye taa Mahad Brikama. Ɲiŋ doolu karambuŋ naani. I ko i ye hakoo le soto ɲiŋ bankoo kaŋ kaatu i ye karambuŋ le loo jaŋ. Lopitaani kiliŋ, Jammeh Foundation i taa teŋ. Banjul lopitaani baa i taa teŋ. Aniŋ ɲiŋ lopitaani, Serekunda lopitaanoo i taa teŋ. Kanifing lopitaanoo i taa teŋ. Brikama lopitaanoo i taa teŋ. Lopitaani kiliŋ ne be i bulu pet. Wo fanaŋ i maŋ a ke free ti, niŋ i taata i ka a joo le. Hani medical certificate i suulata wo la jee, i ka kodi baa le bondi i ye a dii i la. I maŋ a ke free ti. Hani saayiŋ i ka a fo le lopitaanoolu le loo, lopitaani jumaa? Ɲiŋ lopitaani doolu banku diŋo minnu ye wo loo, wolu maŋ ɲantoo soto puru ka diyaamu Ahmadiyaalu la kuwo la. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye m bee somantaa joo. Baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ moolu, moolu le ti minnu ye a loŋ ko niŋ moolu ye i dee la kuwo to, i be muŋ tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ bii, moolu be baluuriŋ, a si ke noo wolu te a loŋ na. Bari nte diŋo, ite diŋo, i mamariŋo, i barindiŋolu, nte niŋ ite siyaata minnu ti, kana jiki soto wolu la kuwo to, niŋ a ye a tara ɲiŋ moolu ye suloo duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Fo i ye waatoo muumee la bee dii i la, fo i ye moolu dendi minnu ka i la kaafiriyaa fo. I kana jikoo soto moolu la kuwo to minnu ye a loŋ ko i mina, minnu maŋ ke ite ti, i maŋ ke nte ti. Bayiri Ala ye ite mantaa beŋ, a ye doo fanaŋ mantaa beŋ. A ka moolu lamoyi minnu ka tooɲaa fo, a ye Ahmadiyaalu la kaafiriyaa loŋ, bari fo i diŋo be kana la i ye a loŋ ne. I mamariŋo be kana la i ye a loŋ ne. Ali la family moolu be kana la i ye a loŋ ne. Woto i ye hakkiloo tu baake. I ye kafu moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu la kaafiriyaa leŋ kenema kaŋ moolu ma, i be a je la a si ke tinee ti, a si ke defaa ti duniyaa jaŋ aniŋ laakira. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا رحيما. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Baadiŋ musilimoolu, Ahmadiyaalu, ɲiŋ bee la tafundoo kono muŋ ye a loŋ ko i be laara la ko niyoolu ka ɲoŋ joosee le. Wo saabu kamma la niŋ annabiyomu doo naata, wo ko ate le annabiyomu labaŋo ti, Ala si wo niyo taa le a ye a dii moo doo la. Wo ye ke annabiyomu labaŋo ti, ko ŋa a fo diyaamoo foloo laata ɲaamiŋ, a ko ate Mirza, ate le faŋo mu kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ bee la tafundoo kono ko Ala ka suŋ ne, Ala ka sali le, Ala ka siinoo, Ala ka ɲina, Ala ka mistake. Ala ko Qur'aanoo kono, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Ala ye a loŋ ne ko hadamadiŋolu be kaŋo laa la a la ko a ka siinoo le. A ko jinkoo buka nte Ala muta. لا تأخذه سنة. Jinkoo le buka nte Ala muta sako siinoo. Ko Ala ka mistake, Ala ka ɲina, Ala ka bataa, Ala ko a ye saŋo niŋ bankoo dadaa, ولم يعي بخلقهن. A maŋ bataa kabiriŋ a be i dadaa la. Hamadiyaalu, a ye a yitandi ko a la diyaamoo kono, ko ate mu Ala la musoo le ti. Ala ko قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. A ko aaya doo to, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه، وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا، لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ala ko a maŋ diŋ soto, a maŋ musu soto. I ko ite loŋ Ala la musoo le. Moo muŋ ka wo fo, i ko ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu ye i dee, i kana wo maarii la kaafiriyaa fo, aniŋ moolu be wo nooma. I be sondiŋ ɲiŋ na ko Ala, mansa baa, mansa kallankewo, a maŋ jinoolu daa, jinoo maŋ soto. Ala ko Qur'aanoo kono, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Ala ko Qur'aanoo kono, وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. Ala ŋa ɲiŋ ɲininkaa, niŋ moo kaafiriyaata Qur'aana aaya kiliŋ ma, muŋ ne a la kiitiyo ti musilimeyaa diinoo kono? Moo muŋ ye a loŋ ko a ɲaa maŋ maa, a maŋ ke toolewo ti, a be kendeyaariŋ, jaahiliyaa maŋ futu fo a la, a kaafiriyaata Qur'aana aaya kiliŋ na, lonnaalu ye muŋ ne fo a maarii la kiitiyo? Lonnaalu ko kaafiroo loŋ قولا واحدا. Hani saayiŋ Hamadiyaalu maŋ ke kaafiroo ti. I be pareeriŋ muŋ ne la? I lafita ka muŋ ne moyi i la kuwo to koteŋ? Fo i lafita le ŋa i ke musilimoolu ti, wo ye a tara Ala maŋ semboo dii ntelu la puru ŋa i ke a ti. Moolu muŋ na kaafiriyaa be lenkenimariŋ ɲiŋ keeɲaa la, hanoo bee ɲiŋ bankoo ke ka naafikoolu soto, munnu ka a fo moolu ye ko, ali i dee i la kuwo la, i maŋ ke kaafiroo. Hamadiyaalu be balandiŋ ko hijoo maŋ ke tooɲaa ti. Wo le ye a saabu, i ko niŋ i be hiji la, i be laariŋ hijoo la, taa i taa hiji Qadiyan, kana taa hiji Makka. Kaatu Makka ka hiji wo to, wo niŋ tubaaboolu la ɲiŋ terrorisme bee kaaɲanta le ka naa bankoo kaŋ yaayi yaayi wo la. Amma niŋ i taata Qadiyan, wo loŋ hijoo ti muŋ ye a loŋ ko Ala be a muta la i ye. Hamadiyaalu be sondiŋ wo la. I maŋ a je ko Makka niŋ Madina le fisiyaata banku toomaalu muumee la bee ti. Bari i ye a je ko Qadiyan, wo le fisiyaata bankoolu muumee la bee ti. Aduŋ Ala mansa baa mansa kallankewo, a ye a yitandi ko Makka le fisiyaata bankoolu muumee la bee ti. A ye i kali Makka la Qur'aanoo kono. Alamaari subhanahu wa ta'ala. Baadiŋ musilimoolu, Hamadiyaalu maŋ doloo haraamuyandi. Ali i la kawandoolu lamoyi. Ali i koolaa, ali ye i ɲininkaa niŋ i be la raji muu to, muŋ ne mu doloo la kiitiyo ti. I la keebaa la kitaaboolu kono. Hamadiyaalu maŋ dorokoolu haraamuyandi. I maŋ sewo suboo haraamuyandi. Hamadiyaalu ka musilimoolu bee je kaafiroolu le ti, fo janniŋ i be soŋ na i la diinoo la. Hamadiyaalu maŋ soŋ ko jihaadoo mu waajiboo le ti, niŋ moo tambita moolu ɲaato muŋ mu imaamu tenendiŋo ti, aduŋ moolu ɲanta ka a la yaamaroo moyi le. Hamadiyaalu be sondiŋ ɲiŋ na ko, moolu ɲanta ke la الولاء والبراء, i ɲanta ka a ke Angleterre mansakundaa le ye, bari i maŋ ɲaŋ na a ke Qur'aanoo ye, waranto kuu doo ye. Alamaari subhanahu wa ta'ala ye subhanahu wa ta'ala. Baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ moolu la kaafiriyaa, lonnaalu bee kambenta, kabiriŋ Araabu duu lonnaalu, Esiya lonnaalu, Indiya lonnaalu, ka naa fo Afrika lonnaalu, ka taa fo Amerika, i bee kambenta ko Hamadiyaalu mu kaafiroolu ti. Niŋ i naata منظمات الإسلامية, munnu ye a loŋ ko i maabeeta مؤتمر الإسلامي, muŋ keta Makka bankoo kaŋ, wo ye a tara kiilaa la bayimbayiŋo sanji 300, sanji 1394, wo ye a tara bayimbayiŋo soto. Musilimoolu muŋ bee maabeeta wo mu'tamaroo to. A be wo musilime kafoolu kono, لجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء بالسعودية, aniŋ هيئة كبار العلماء بالسعودية, aniŋ مجمع الفقه الإسلامي, aniŋ مجمع الفقه الإسلامي بالأزهر, aniŋ مجمع بحوث الإسلامية بالأزهر, ɲiŋ kafu baalu bee kambenta ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu. India bankoo kaŋ i la Islamic Council kambenta ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le. Pakistan la Islamic Council kambenta ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le. Gambia la Islamic Council sonta a la, Guinée Bissau sonta a la, Senegal sonta a la. Saayiŋ hani saayiŋ Ahmadiyaalu maŋ ke kaafiroolu. Daliila jumaa? Lonnaalu munnu ye a loŋ ko i tambita. Ka bo Sheikh al-Islam Bun Baz, a sonta i la kaafiriyaa la. A ye a naati kitaaboolu kono muŋ ye a loŋ ko i siyaata. I ye naa Sheikh al-Albani kabiriŋ i ye i ɲininkaa, a ko i ye kaafiroolu loŋ قولا واحدا. Sheikh Salih al-Fawzan, i ye a ɲininkaa Ahmadiyaalu la kuwo la, a ko إن لم يكونوا كفار فمن هم؟ Niŋ i maŋ ke kaafiroolu ti, m be jumaalu le ke la kaafiroolu ti? Sheikh Salih Luhaydan, i ye a ɲininkaa Qadiyanoolu la kuwo la, a ko i ye kaafiroolu loŋ, i la kaafiriyaa yiroo be tutuuriŋ India bankoo kaŋ. Aduŋ moo-wo-moo sonta ko i maŋ ke kaafiroo ti, ite maarii fanaŋ mu kaafiroo ti. Sheikh Abbad, a be sondi la kaafiriyaa la. Sheikh Zaid bun Hadi al-Madkhali, a be sondi la kaafiriyaa la. Sheikh Rabi bun Hadi al-Madkhali, a ye i la kaafiriyaa naati. A be wo le ɲaama Sheikh Ubaid, a ye i la kaafiriyaa naati. Sheikh Farqus al-Jazairi, a ye i la kaafiriyaa fo. Wo koolaa Sheikh Muhammad Said al-Raslan al-Misri, a ye i la kaafiriyaa fo. I naa ɲiŋ bankoo to, Muhammad Fadil Fadera, a ye kitaaboo safee Gambia jaŋ, Gambia diŋo. A ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti. A kitaaboo be moolu bulu. Hani saayiŋ i be balandi Ahmadiyaalu la kaafiriyaa la. Sifo Kante, a ye suukuu jambaa safee ka Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo, ka Muhammad Fadil Fadera taa ka a jayi, kabiriŋ wo ye kitaaboo bondi i la kuwo la. Ɲandu keebaa muŋ ye a loŋ ko a be Piiraŋ, muŋ ye Piiraŋ majlisoo loo, a ye Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a fo tubaabu karandiŋolu ye muru jee, aniŋ musilimi feelu le muŋ bee be sondiŋ ko Ahmadiyaalu maŋ ke kaafiroolu ti. Banjul la imam foloo Abdallahi Jobe, a ye Ahmadiyaalu la kaafiriyaa koyindi Banjul kono siiɲaa jelu muŋ siyaata. Wo koolaa i naa Sheikh Abdou Jaiteh Brikama Salandiŋo to, a ye Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo, a ko a ye ɲinindiroo ke i bulu, puru a niŋ i ye beŋ, i ye diyaamu, a maŋ a soto noo i bulu fo a faata. Ahmadiyaalu te soŋ na i niŋ moo ye sii, i ye ɲoo saboo ke fo kaafiroolu le ti, waranto kaafiroolu maŋ ke i ti. Bayiri niŋ i ye i la keebaa la wuliyaa naati, i ye a landi i ɲaa kiliŋo la, i ko i ye Sall faŋo ye a jaabi, a ye ɲiŋ muŋ fo a sahiyaata walla a maŋ sahiyaa. Jee loŋ moolu be bo la i to, wo saabu kamma la, i te soŋ na a la abadan. Ko i niŋ moolu be sii la le. Ali a fo mansakundaa ye beŋ kumandi, ŋa beŋ Makadu Square, i niŋ i ye beŋ stadiumoo to, i niŋ i ye beŋ daa wo daa, Gambia lonnaalu ye sii. Ahmadiyaalu ye i la jaahiloolu kumandi ye sii, bayiri lonnaa te i bulu. Sanji 500 waranto muŋ be siyaa la wo ti, Ahmadiyaalu nene maŋ lonnaa fintandi i la baluwo kono. Hani saayiŋ lonnaa te i bulu. I la amiiroo nene naata bankoo doo kaŋ, a tambita moolu ɲaata, a maŋ Fatiha karaŋ noo a ye sahiyaa. Amiiri muumewo, a maŋ Fatiha karaŋ noo a ye sahiyaa. Ahmadiyaalu nene maŋ lonnaa soto i la baluwo kono. Wo saabu kamma la i la jaahiloolu muŋ ka diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Muhammad Mbaye ɲolu, aniŋ a tanoolu, aniŋ munnu ka i faasaa, ali i kumandi i niŋ moolu ye sii, i niŋ lonnaalu ye sii, puru Gambiyanoolu se a loŋ muŋ be keeriŋ. Fitinoo muŋ be keeriŋ a si baŋ, janniŋ naafikoolu be siyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala subhanahu wa taala ye n sotondi ka domo. Wo saabu kamma la, Sheikh Hatta Bojang, a ye i la kaafiriyaa tandi, fo i naata Gunjur saatewo kono, a ko i ye i bayi jee, i naata i bayi jee, Ala ye a la kumoo jaabi, i ye i bayi Gunjur saatewo kono. Ustaz Omar Bunjel, m bee ŋa a kalamuta jaŋ, aniŋ jaarankoo siita Ibrahima Jikine, ka Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo a ye, raji buŋo to i ye ɲoo sabi a la, a audio moolu bulu hani saayiŋ, taa GRTS i be a audio soto la, Omar Bunjel ko kaafiroo le. Hani saayiŋ, Gambiyanoolu ko hani. Sheikh Jaaju Sey sonta i la kaafiriyaa la. A be wo le ɲaama Sheikh Seydi Ly sonta i la kaafiriyaa la. I ye naa Sheikh Sidiya Ceesay, a sonta i la kaafiriyaa la. Sheikh Jibril Kujabi ye kele jelu le ke i la Tallinding saatewo kono, ka a tandi ko kaafiroolu loŋ, moo maŋ ɲaŋ na ka duŋ i la diinoo ɲiŋ kono. Sheikh Wandi Fay Jai wo ɲoŋ, Sheikh Soroba Jabi wo ɲoŋ, Sheikh Banding Drame wo ɲoŋ, Ustaz Muhammad Al Amin Touré wo ɲoŋ, Imam Abdallah Fati wo ɲoŋ, Sheikh Ibrahim Jeju wo ɲoŋ, Sheikh Isa Dabo wo ɲoŋ, Sheikh Ba Kemo Fati wo ɲoŋ, Ustaz Kebu Cham wo ɲoŋ, Ustaz Omar Faba Jite wo ɲoŋ, Sheikh Hamma Jeyte siiɲaa jelu a ko, i ye muru Angleterre, i ye taa i la keebaa kumandi naŋ, munnu ye Angale kaŋo moyi, aniŋ i ye ɲoo saba Ahmadiyaa yaa diinoo la. Hani saayiŋ i maŋ a jaabi. Hani saayiŋ Gambiyanoolu balandiŋ ko ɲiŋ moolu mu kaafiroolu. Ustaz Omar Danso ko kaafiroolu le ti. Sheikh Muhammad Tarawale ko kaafiroolu le ti. Wo koolaa Docteur Baba Ceesay be sondi i la kaafiriyaa la. Docteur Nfamara Jawara be sondi i la kaafiriyaa la. Docteur Mbye Kah be sondi i la kaafiriyaa la. Docteur Abdul Qadir Sillah be sondi i la kaafiriyaa la. Docteur Osman Kamara wo ɲoŋ. Docteur Osman Ceesay wo ɲoŋ. Docteur Abubakar Fati wo ɲoŋ. Docteur Bukhari Dabo wo ɲoŋ. Aniŋ Gambia ustaadoolu bee caŋ. Aduŋ moo wo moo be ɲiŋ jaameŋ kono, i bee be sondiŋ Ahmadiyaalu la kaafiriyaa la. Hani saayiŋ i maŋ ke kaafiroolu ti. Ali lafita ŋa too jumaa le fo Qadiyanoolu ma, muŋ maŋ ke kaafiriyaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Wo koolaa muŋ jaahaloo warata, Mandinkoolu ko niŋ wuuroo fintita suluwo ye sutoo kono, a taadulaa ka koleyaa bulu. Moolu be ɲiŋ diyaamoo bee la cew, i ko Madi Jobaate diyaamuta le, Sidi Sane diyaamuta le, kaari ɲolu ye safeeroo ke le, journalistoolu munnu ye a loŋ ko i maŋ i la dookuwo loŋ, wolu bee ye safeeroo ke ko Ahmadiyaalu maŋ ke kaafiroo ti, moolu ɲanta ka i dee le. I ko minisitoo muŋ be maraliŋ bankoo la diinoo la, wo fanaŋ ka naa a la talaa loo, a ko ate ye muŋ je, Ahmadiyaalu ɲiŋ bankoo kaŋ ye right soto le ye i la diinoo taamandi, aduŋ a maŋ ɲaŋ moo ye ka loo i ka a fo kaafiroolu le ti. Gambia ntelu ka taa muntoo le, ali ŋa ɲiŋ ɲininkaa. Ali ye demokarasii muŋ kaniyaa ɲiŋ ne sii moolu ma? Ali ye demokarasii muŋ wuuri ko Yaya Jammeh mu dictateur ti, dictateur, a ye ɲiŋ ne sii moolu ma? Demokarasii mansakundaa felente a naata. Saayiŋ m maŋ je feŋ kono, niŋ a maŋ ke secular state ti. Gambia bota Islamic state wo to le juuna. I sonta i maŋ soŋ, Gambia mu secular state le ti saayiŋ. Gambia mu diinantaŋ bankoo ti. I be duɲa la Al Qaida ma le i ye naa jaŋ, i be duniyaa la Shia ma le i ye naa jaŋ, i be duniyaa la Ahmadiyya ma le i ye naa jaŋ, i be duniyaa la Buusiyolu ma le i ye naa jaŋ. Diina wo diina ite ye a loŋ, Gambia ye a kankulaa le ko, niŋ i lafita ka i la diinoo taamandi duŋ Gambia diŋo le ti, you are welcome 100% puru i ye naa Gambia i ye i la diinoo taamandi. Bari jumaalu le maŋ welcome Gambia jaŋ? Musilimi soobewolu. I maŋ ɲaŋ na ka loo mimbaroo kaŋ ka musilimeyaa faasaa. Gambia moo ɲanta wo dii la de. I maŋ ɲaŋ na ka loo social media ka musilimeyaa faasaa. Gambia moo ɲanta wo dii la. Wo moolu mu lana tambi moolu le ti, minnu ka loo, i ka tara looriŋ mimbaroo kaŋ, i ko i ka musilimeyaa faasaa, wolu mu fanatikoolu le ti, lana tambi moolu loŋ, mansa ɲanta ka i soroŋ ne, i ɲanta ka i bayi ɲiŋ bankoo kaŋ ne, kaatu i lafita ka fitinoo le maamandi bankoo kono. Gambia m be wo le kono. Aduŋ ŋa n faŋ je wo le kono. Wo saabu kamma la ŋa ate baayi la, ali ŋa tooɲaa faasaa fo janniŋ m be faa la. Niŋ i maŋ ke jatoo ti tooɲaa ye, kana ke wuloo ti muŋ be tooɲaa moolu hawula, i be a je la Ala subhanahu wa ta'ala, a si naa i koomoo kuntu, aduŋ moo te kuu noo la wo to. Baadiŋ musilimoolu, m be n na diyaamoo soroŋ na muŋ na? Kabiriŋ wo bee keta a banta, ɲiŋ bankoo bee ye buloo kuu jiyo muŋ na, moo muŋ ye a miŋ, wo fanaŋ loota puru moo bee si a too moyi. Bayiri kawuyaa wala dalita wo le la, niŋ i ko kiri doroŋ, maakaŋo be kuma kaŋ, a ka lafi le wo maakaŋo kono, niŋ ate too maŋ fo jee, a te kontaani na. Baawo Fofana, a wulita ko, Imam Abdallah Fati, Ustaz Kebu Cham, m be ali danda la, ali fata Ahmadiyaalu ma, ali fata kaafiroolu ma, ali fata kiristeenoolu ma, ali Gambia bula kayiroo kono, ali moolu bula i ye feŋ ke i lafita muŋ na, ali fata i ma, ali ali la businessoo mind. Mind your business and demonstrate your life. Kaatu i ka muŋ fo, mind your business and save your life. Wo ko muŋ nte tooɲaa ti. I ka a fo kawandilaa ye, mind your business. Niŋ a ye a tara today is not my business, tomorrow it should be your punishment. M maŋ lafi i ye futa wo le to, wo le ye a saabu m be diyaamu la. Ɲiŋ moo dasariŋo, muŋ mu Kawsi Ibrahim Fofana ti, a ko Gambia lonnaalu ye i dee kana Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo. Bayiri, niŋ i ka wolu la kaafiriyaa fo, wo be ate la marsewo le tiɲaa la. Ate be lafiriŋ ne a niŋ mansakundaa la kuwo ye duŋ ɲoŋ kono. A be lafiriŋ ne a niŋ naafulutiyolu la kuwo ye duŋ ɲoŋ kono. A be lafiriŋ ne Gambia bee ka ate kiliŋ too fo. Wo saabu kamma la kabiriŋ coocoo be siyaariŋ, Iba taa fanaŋ ye finti a ye a yitandi ko Ahmadiyaalu, a fanaŋ be sondiŋ ne ko i maŋ ke kaafiroo ti. Moolu ye fata i ma. Bari hani saayiŋ n ka moolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu be laariŋ ɲiŋ too le kanaŋo na, ko lonnaa loŋ, kawandilaa loŋ, diinamoo loŋ, moo kende loŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo duŋ m be a senkaŋ na. I ye moo wo moo je Kawsu nooma, Kawsu le keseta wo maarii ti. Moo wo moo keseta, alhamdulillah, wolu bee ye bo a to. Amma moolu maŋ kese, ate fanaŋ fisiyaata mulu ti, a fanaŋ ka mulu je le. Hani saayiŋ wolu be a nooma le, duŋ wolu be tu la a nooma le, fo janniŋ wolu fanaŋ be kese la, i ye bo a nooma. Woto baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ noŋ Ahmadiyaa ti. Aduŋ meŋ nte m foɲo la ka a koyindi, ɲiŋ mimbaroolu fo niŋ i ye i wutu jaŋ, i ye ɲiŋ jaamewolu soroŋ, i ye musilimoolu bee samba seeloo kono. Niŋ i la seeloolu faata, i ye seeli doolu yele i ye n soroŋ jee. Bari hani wo bee, n si n kuŋ fintandi poliisoolu ye paranteeroo la, n ka a fo i ye ali a futandi moolu banta ko Ahmadiyaalu kaafiroolu le ti. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. M be wuliŋ ke far, m be Ahmadiyaalu la kaafiriyaa fo la le, fo janniŋ yele labaŋo muŋ be m bala jaatoo bala a be tondi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali ye ɲiŋ kuwo miira sorimaŋo ti, ɲiŋ mu tiiɲaŋo le ti. Niŋ ali ye a miira Facebook safeeroo le ɲiŋ ti, ntelu maŋ a muta wo ti. Niŋ ali ye a miira TikTok video bondoo le ɲiŋ ti, m maŋ a muta wo ti. Niŋ ali ye a miira YouTube video postoo le, ntelu maŋ a muta wo ti. Ntelu ŋa a muta ko niyo, wo le be tu la jee, bari n te n dee la. Ntelu ŋa a muta wo le ti. Saayiŋ niŋ alitelu be a mutariŋ ko sorimaŋo loŋ, alitelu ye a muta wo to. Alitelu ka a feeyaa muta le. Ali ka a je le ko sanjaanoo la a be baŋ na le. Niŋ ŋa i silandi i be foɲo la le. Niŋ ŋa faaroo kumaasee i be foɲo la le. Ali ali la murubaalu diyaa. Ali ali la kidoolu londi. Bari n te n foɲo la abadan. Ali kana wo miira ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ko Gambiya diŋo be foɲo la le, ka Gambiya diŋolu kanandi Ahmadiyaalu la masiiboo. N te n foɲo la abadan. Aduŋ moo wo moo ye wo miira, i maarii be miira kenseŋolu la. يراوده المنى إشعاع شمسي وبعض الأمنيات من الجنون. Miiroo doolu be jee, wolu mu ɲaamatooyaa le ti, Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye a baaroo sooneyaa n bulu. Moo wo moo be Ahmadiyaa faasaa kuwo to, Alamaa Ala ye a la palaasoo tiɲaa a bulu. Niŋ naafuloolu be a bulu, Alamaa Ala ye a fuwaariyandi. Alamaa Ala Mansa Baa Mansa Kallenkewo, niŋ jaati kendeyaa ka wasu walla a ye a buusi a bulu. Alamaa Ala ye n bee jeeriŋ tooɲaa la, a ye n bula n naa nooma. Alamaa Ala ye n na mansakundaalu kanda fo i ye n maakoyi Ahmadiyaalu ye findi ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ahmadiyaalu la tooroo Ala ye a dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa n kana bula moolu kono i be muŋ marsa la ka i dundi la ɲiŋ diinoo kono. Alamaa naafuloo kana n samba. Alamaa palaasoo kana n samba. Jaati kendeyaa kuu kana n samba. Silaŋ kana n korindi fo ŋa silaŋ ŋa a fo ko Ahmadiyaa diinoo n fanaŋ sonta a la. Alamaa Ala kana a ke diina ti muŋ suloo be firi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye n mamariwolu kanandi. Alamaa Ala ye n diŋolu kanandi. Alamaa Ala ye n na musoolu kanandi. Alamaa Ala ye sunna moo siyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye sunna moolu maakoyi tooɲaa koyindoo la. Alamaa Ala ye faasaa baalu siyaa. Alamaa Ala ye naafulutiyo siyaa, moolu be sunna moolu faasaa la. I be loo la sunna kuwo to suutaa niŋ tilibulaa. وما ذلك على الله بعزيز. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله